¿Sabes cuánto vale un río limpio? ¿O un bosque en pie? En el mundo hay quienes hacen cuentas con lo que debería ser sagrado. Grandes proyectos llegan prometiendo desarrollo, pero muchas veces lo que dejan son aguas contaminadas, desplazamientos y silencio. La ecología no se trata solo del ambiente, sino de quién toma las decisiones y para quién. Cuidar la naturaleza también es preguntarse, ¿a costa de qué se construye el progreso? Somos Meven. Síguenos en nuestras redes y comparte este video para que nuestra voz sea cada vez más fuerte. Meven, Movimiento Ecologista Venezolano.